Adöŋ ke lii. So, taban, kɔc ë jam të wën aa röör. Mane, fursa bï jäl bɛ bɛ̈n mane. Ee këde wai wai, bï mama. Yïn cï nyiëëde. Acie duɔɔi, yïn ka bï bɛ̈n. Acie kë bï jam arëët alɛ̈n yic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek diäär Muktar ëkë. Muktar ëkë kuak abuɔt, raan nɔŋ arabia. Aye lɛ̈k wek bä cai piŋ. Bɛ̈ny wäär muk akuma wäär cï la ɣɔn, yïn ca leec wën ë tïmdu. Ku aca akuma jadid dɔm aca ke leec. Diäär, we ca ke leec. Ku we nin we kuc ke loi rɔt. Röör ka wada cam, bɛ̈r ke kër boi cam. We ka ye ruu, ku rït ka thiëër ku rou wakɔ̈u. Na cɔl ka cï Junub, ke ka ye röör cɔl ka guɔ cïn tiŋ ye cɔl. Yak kɔɔr wa yau. Cui jam cu we bï ya jam yau. Ma we luɔi ke program duɔ̈n ba wa ya cɔɔl. We ye luui ku ka ye luui. Duɔ̈kkë röt cɔl ber ke bɔ̈. Yen ë ke ke lɛ̈k we. We wɛ̈ɛ̈t kë ya ŋö cï bï ya tuɔl. Wäär lueel ë Junub. Aa diäär ka ke lueel. Wa ka ke muk kɔc, ku loiku këriëëc ëbɛ̈n. Aa wäär bɔ̈ kɔc thïn. Go lueel adiäär acie gäm. Thööcë wa wei. Kanitha, adiäär ka ke muk, ke ka ke muk abun, ku muk ke mïth, ku gäär ke ku rɛ̈ɛ̈r diäär. Aa man na lɔɔr ka lueel acie ka cie gäm acïn cïk tɔ̈ kanitha. Cie tɔŋ diäär acie. Adiäär ku thïn we diäär ka thaar ëkën. Ee yaŋ. Ja piŋ. Yök cä wek kɔc man ke wɛ̈t kɔ̈k bï raan jäl lueel, diäär ka juëc. Yakë kɔc. Këde rou, diäär acie cam ë gïric, aa röör ye cam, diäär aa piɔ̈ɔ̈th dac riääk. Röör ka ye cam ë gïric. Ë gïric ken ye kur ëtënë man aa ye lɔ nyïïr dït cin ëtënë. Ana ye lek Nairobi, ana ye lek Juba, abï la Madiŋ ke la tiɛm, ke la tiɛm abï la yök. Ku ka cie lueel. Na nɔŋ cïn ë tɔ̈ thïn, ka cï gam, ke cïn kënë bï rɔt looi. Ee këdiɛ̈ lɛ̈k we, dɛ lɛ̈k we, we mïth, we la thök ku akɔ̈l ë cuɔl. Duɔ̈kkë röt ë gɔ̈k, ku duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈th dhiau. Paan Bor yaŋ aber ëdëër, acïn raan ber ëdëër. Ke bï we America, ke bï we America, acie ke nɔŋ raan bï Bor ba dëër. Ee wei, aman na cɔk kɔc ŋuɛ̈t ë Junub, raan tɔ̈ ke cï ŋuɛ̈t Bor. Cïn raan ŋuɛ̈t. Buɔɔr ë ka ye bäny ke Junub. Ë wëu, ë wëu ya Pancol. Buɔɔr anɔŋ wëu. Anɔŋ wën nyar ya luɔŋ ken. Aluel nyar ye aciɛu daai ë wëu ka kuec ka mïth ke Buɔɔr wa kuc ë cït aka wëu ku jiɛl ë. Guɔ lɛl abuɔɔr anɔŋ wëu. Go thawaŋde. Go lueel ku lueel ma, ma kïndï. Wok min wo Bahr el Ghazal, cït ë Buɔɔr, ku Abäc, ku Somalia kek anɔŋ wëu, and it is true. Kek anɔŋ wëu. Röt thii aye wëu jɔt ë cual ëmɛn ë Pancol ë Juba. Kërɛɛc ë Buɔɔr, kërɛɛc ë Buɔɔr, kërɛɛc den, anyic kɔ̈r ë gïric, ku ka kuc muk ë gïric. Aye gïric kɔɔr cï kum alë, ya thiëëk. Ee nyan cïk abä. Ya thiëëk. Thööc cï liel, thööc cï liel, aba la kɔ̈k, aba la kɔ̈k kual. Ke mushkila wäär ken a looi, ke rɛɛc ë Buɔɔr ëka. Acï kɔ̈r ë gïric, ku ka kuc ë ka muk. Mïth wei ë gïric muc cï tai yen UN. Ca piŋ. Wei ë gïric muk. Amuŋ ta yïn UN. Ku Giric anɔŋ të ye muɔ̈ɔ̈c, acï të ye muɔ̈ɔ̈c. Ye Giric jɔ ɣɔ̈k puɔ̈l, ye ŋa ye ɣɔ̈k de puɔ̈l? Moc cï lɔ bï däl athiaan. Acän cï raan dɛ̈ bï nyiic, ku ben anyin kuath ëkööl taŋ kërɛɛc yökë. Wei ye pol weu. Ee ka juëc kuɔn ya ka looi, ku acä ke bɛ lueel. Ku diäär ke kï lɔ rïïr, acïn tiŋ athät ë kuata, ku acä yen athät ë kuata. Ca bï? Arëp adhiac ke cam racuc agut en cam anë. Wala raan kathum. Ku na ye wek tënë acïn tiŋ thip racuc. Bï bathal geet. Ku yïn ë pïu. Ku yïn ë ke thiin awai, ke thiin ë thukar, ku cam ë cuït ë mɔc ë baai ku mïth. Acïn raan lë bï cam. Ku ka cam Khartoum agut en cï paan ë wazir. Acän anyic Giric. Ku Giric yen ke määr yen cï thöl. Yen ka yen ë looi. Ku yen ka yen ë ŋɔɔc. Giric acïn ke pol yen ke këdiɛ̈ lɛ̈k wek. Arëp. Arëp wäär cïn en këdäŋ. Tiŋ Arëp ë Giric ke thiɔ̈k. Aye kueet ë taarip, taarip, taarip. Ku thiëk kakë. Aŋëm rɔt ke bec ku dɔk mɛnhde nyic piɔ̈u mïth keec ka lumë. Ku le ke thuŋ atɔ̈ tɛ̈n. Ania, ku thou ka wec. Ye kë thou. Ku la thir bei bɛ̈n mia. Ke ka jal dämde, däm acï kueet të thuŋic akuc moc. Ku Giric acï kueet të thuŋic wëi bei. Ku jal ɣöt de miɛt yic, abï moc gäi. Pïïr baai. Ku pïïr acï awäc, wec ya ciëëk. Duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈th ber dhiau. Ee diäär juëc puɔ̈në, nɔl yak nɔl, jalkë tek. Because ɛn aciɛɛu, ɛn ë 31. Bɛ̈ɛ̈r aca muk, ku diäk akën muk. Ku last child, ee 10 ka na run ke 37. That is one. Run ke 37. Mɛn ë 5, ku mɛn ë 6 kamden na run ke 4, family planning. Ca piŋ? Mɛn mïth ka ke diäk cï lɔ ke lɔ. Ku mɛn 11. Yen ë tɔ̈ manë, family planning aca looi 6 years. Ca piŋ? Cï tök adë bï mïth dhïth ke 15, because adë thiak ɛn koor. Ɣɔn naŋ a run ke 19 ɛn naŋ mïth ke diäk. Rou acie cath, ku tök ë cath. Ku ka kuɔi, aca lɛn ëbɛ̈n. Acie diäär juëc ye mïth juëc bɛ̈i. Tiŋ tök, ku cak ke paanduɔ̈n ka dhil mïth juëc. Ee këdiɛ̈ lɛ̈k wek. Jalkë nɔcduɔ̈n, mɛn, mɛn, mɛn. Jalkë puɔ̈l, yen ke ke lɛ̈k wek, juɛlkë röt. Ba ye piööc. Dɛ thiin dɛ ba lɛ̈k wek, wek mïth. Na ye piööc ke ke duɔ̈n. Piööc ëdë ye wa wël dɔm ë Junub dɛ̈. Agut ɛn cï Uganda ye Bor ka ye wël dɔm. Form 4. Run walɔ. Uganda ku South Sudan ya, ŋadi ka cï dɔm. Ai Bor. Class 8. Top 10. Bɛ̈r aya Bor. Ca piŋ? Ye kënë ke bɛ dam anën awël. Wek cï Nhialic ke bɛ̈i America acï rac. Acï ajuɔ̈i lueel wäär lueel ë mïth ë. Jakë röt ciɛkde, ciɛkë röt America yic. Go America acam kë ye Jiëëŋ cï man cï wël akura yic. Acie buk we ba go bei dït kɔ̈k aa ke lɔ̈k dhïth, ka cï ke dhïth awär wël. Ala raan Madiŋ ë mïth tɔ̈ Bor aliu, aa ka piɛth. Nyal cï la yuiik piɛth. Ala ka cïn piɔ̈ɔ̈th yï thïn, wa cï thïn kënë. Yen ke cak arut thïn, aya ke wɔ nyin nhial. Can an atɔ̈ Madiŋ, anhiar Madiŋ. Ajäl Nairobi paandiɛ̈. An a taskara diɛn ba la dhuɔ̈i adhamanu. Ku laar Juba, ku laar ku yaat tiɛɛr laar Madiŋ, la pɛ̈i ciɛn kaar ke thöl, ku la nïn ku jäl adhuk. Aya. Aŋic Bor apiɛth, an cï rëër Bor anhiar Madiŋ. Ee kënë ya bɛ̈i yakë lueel. Ye ruënyduɔ̈n, ye ruëny de kɔc. Ee wɛ̈t tɔ̈ Madiŋ. Ke ka ye röt tɛ̈ bɛ̈i. Ku le paan tök le ɣɔ̈i kɔc këde. Acïn alɛ̈n de yeŋa ba ya gɔ̈m man. Ku awe we pɛ̈i we Bor. Na lɔ rin kɔɔr ba ye ke cïï. Ku na kɔɔr bï ɣɔɔc cï ka yök, aye raan ɣɔɔc ku ɣɛɛc, juɛn nɔm, ku ber ŋɛ̈t ku ɣɛɛc, ku ber ŋɛ̈t ku ɣɛɛc. Acuk bï lueel ëtënë. Na kën baai dik, ë ka cïn kë piɛth ë bä dik. Ee bï Nhialic looi, bï Junub bï la diu, dïk piny ë ka. Ku na kën dik, ya paan bï ŋö looi? An, ke guɔl ë kɔc an jɔr bɛ̈ny. Can an, ë nɔŋ bɛ̈ny duööi ya cie cïn baai, na wën ë bɛ̈ny guɔ bɛ̈n ku ɣɔɔc. An, ë bɔ̈ Bor 73, guɔ bɛ̈n ku ɣaac paandiɛ̈, ku ɣaac paan duööi, ku ɣɔɔc mïth cä. Awär la rɔt kï mïth cä ke naŋ bɛ̈ny. Awär la bɛ̈n ke dhec ke guɔ ɣöök. Ku laat kɔc, ku laat cï biic, gäär warɛgɛ. Awär guɔ la, nyan ë duööi abï ŋɛc ake thou. Ku ɣöök akuma. Guɔ piɔ̈u waar. Bɛ̈ɛ̈r ë ka nɛn de ka cïn të dhï wala ka diët dɔm adï ke la looi. Ku jäl ë rakuba tɔ̈ Juba, acïn ë ku da nyiɛɛi bï wët cï lɔ wët cä tɔ̈ America. Jäl rakuba diën tɔ̈ Juba jäl looi. Ku päl ë kënë. Na ɣɔn ke lueel Jɔn wëi acie aguɔl ë la ɣöö. Ku la, malë, ë cak a marɛɛŋ ë nɛ̈r kuɔn tï. Ku lɔ awä looi, kë yïn cï tɔ̈ Madiŋ, wala an tɔ̈ Madiŋ. America tɔ̈ Washington ëman yetök. Ka tɔ̈ New York. Cuk tɔ̈ America ëman. Ë the same. Na nɔŋ fees, ku ca la yïk Jalë, wala la yïk Panyagor an tɔ̈ Madiŋ. Acï cäär looi cë cär, America, ke yeŋö da? Kënë piny acï rɔt bï lëu wël liu. Cak a wën wuur, aɣɔc paandu ku ciɛm, cï man ye ke ɣɔ̈k ɣɔc ku cam ë ke. Bäk röt luui. Ke yïn Nhialic cï ka lɛ̈k acan atɔ̈ Madiŋ. Atɔ̈ Madiŋ. Aduɔ̈k röt ë gɔ̈k ku duɔ̈k röt dui. Acï col looi, wak röt looi ke röt dhiafa. Yak la wën ë gïï, wek bï arëër hotel kɔc. Acïn paan ë lɔ ke yen bï a hotel atɔ̈. Ë ŋɛk piɔ̈u looi. Bï la